Саргылаах Саҥа дьыл салаллан иһэринэн, хас сыл ахсын биһиэхэ тиийэн кэлэр дьол үөрүү, кэтэһиилээх үүнэр саҥа сыл, элбэх да кэһиилээх эһээ дьыл. Саҕах үрдүнэн сатыылаан салаллан иһэр Саҥа дьылбыт санааны кытаттыыр, үөрүүнү үксэтэр, ыччаппыт үөрүүлээх ырыата-тойуга, ырааҕы-чугаһы ыҥыран чугдаарар дьиктилээх Саҥа дьыл дьэрэкээн тустуга Өлөчөй үрдүнэн сандаарар. Туругур бар дьонум, туругур Саҥа дьыл, туругур мин дойдум, дьоллоох буолуҥ. Ааһан эрэр сыл бастыҥнарын айхаллыыр үөрүүлээх чааһа туһаайда. Хас сыл аайы нэһилиэк аҕа баһылыга сыл түмүгүнэн сыл устата биирдиилээн уопсастыбаннай үлэҕэ көхтөөх, үлэтигэр бэриниилээх, үлэни өрө туппут дьону чиэстиир хайҕал суруктары туттарар үтүө үгэстээх. Ол үтүө түгэн бүгүн эмиэ тосхойдо. Саҥа дьылынан эҕэрдэлиир наҕараадалары туттарар Алтан нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии аҕа баһылыга Николай Егорович Матчитов. Күндү Өлүшэй бөһүөлэгин олохтоохторо, бар дьоммут, куйаар ситимин көрө олорор биир дойдулаахтарбыт. Эһигини барыгытын Алтан нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна депутаттарын ааттарыттан кэлэн иһэр 2021 сылынан итиитик-истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Кыратык ааспыт сыл туһунан ахтан-санаан аастахха, ааспыт сыл ураты сыл ааста, аан дойдуну аймаабыт ыарыы кэккэ күчүмэҕэйдэри, мэһэйдэри үөскэттэ. Ол курдук оҕолорбут ким оскуола, ким орто, үрдүк үөрэхтэргэ ыраахтан олорон куйаар ситиминэн үөрэннилэр. Нэһилиэккэ ааһан эрэр сылга сүрүн үлэлэри кэпсээтэххэ, уу ситимэ тардылынна, 2 мөлүйүөннээх үлэ ыытылынна, олохтоох бэйэ көҕүлээһинин программатынан, ону тэҥэ тыа хаһаайыстыбатын биир кэлимсэ сайыннарыы программанан балтараа мөлүйүөҥҥэ оҕо площадката тутулунна. Бу үлэлэргэ биһи сүрүн Биһиэхэ сүрүн көмөнү бэйэбит биир дойдулаахтарбыт Майанан, куоратынан, онтон да атын сирдэргэ олорор биир дойдулаахтарбыт сүрдээҕин өйөөн, көмөн буоллулар. Ол онон биһиги биир дойдулаахтарбытыгар чуолаан Винокурова Валерия Васильевнаҕа Захарова Федора Валерьевнаҕа Өлөсөйдөр махталбыт муҥура суох. Чоҕунан оттуллар котельнай тутуллунна. Бу ааһан эрэр 2020 сылга нэһилиэккэ үөрэхтээһин 75 сылын бэлиэтээтибит. Ол чэрчитинэн спортзалбыт капитальнай ремона ыытылынна. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Сыл бастыҥнарын наҕараадалыыр, чиэстиир үгэспитин саҕалыыбыт. Номинация «Лучший специалист 2020 года» вручается Белюкину Дмитрию Петровичу, заведующему фельдшерско-акушерского пункта за добросовестный труд и высокий профессионализм в сфере здравоохранения. Номинация «Лучший в профессии 2020 года» вручается Попову Петру Петровичу, водителю администрации муниципального образования «Алтанский наслег» за многолетний добросовестный труд и высокий профессионализм. Номинация «Лучшее личное подсобное хозяйство 2020 года» вручается Федоровой Клавдии Ивановне и Попову Гаврилу Петровичу за развитие и популяризацию сельского хозяйства в Алтанском наслеге. Номинация «Лучший общественник 2020 года» вручается Поповой Любовь Егоровне, учителю УМБОУ Алтанская средняя общеобразовательная школа за активную жизненную позицию и участие в общественной жизни Алтанского наслега. Номинация «Лучший работник образования 2020 года» вручается Белюкиной Варваре Гаврилевне, учителю начальных классов УМБОУ «Алтанская средняя общеобразовательная школа» за многолетний добросовестный труд и высокий профессионализм в сфере образования. Номинация «Мудрость и клад» вручается Белюкиной Матрёне Федоровне, ветерану тыла и труда, почетному гражданину Алтанского наслега. В связи с Годом памяти и славы в России, Годом патриотизма в республике, Годом истории и памяти в Улусе и 75-летием Победы в Великой Отечественной войне. Номинация «Мудрость и клад» вручается Поповой Ирине Николаевне, ветерану тыла и труда, почетному гражданину Алтанского наслега в связи с Годом памяти и славы в России, Годом патриотизма в республике, Годом истории и памяти в Улусе и 75-летием Победы в Великой Отечественной войне. Министерство по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия награждает Тихонова Михаила Дмитриевича знаком «Отличник физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия» в связи с 75-летием образования в Алтанском наслеге. За большой вклад в организацию и проведение общероссийского голосования по вопросу одобрения изменений в Конституцию Российской Федерации Центральная избирательная комиссия Республики Саха-Якутия награждает почетной грамотой председателя УИК 268 Мегино-Кангаласского района Матитову Анну Николаевну. Благодарственное письмо вручается Сектяевой Зинаиде Романовне, члену УИК 268 Мегино-Кангаласского района за большой вклад в организацию и проведение общероссийского голосования по вопросу одобрения изменений в Конституцию Российской Федерации. Бары бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ наҕараадаламмыт дьоммутун-сэргэбитин өссө төгүл эҕэрдэлиибит! Дьоллоох буолун бар дьонум!